네, 안녕하십니까. Buenos días. 너무너무 이렇게 행복한 시간들이 흘러가고 있습니다. Y estamos pasando un tiempo muy feliz. 여러분 그렇습니까? ¿Les parece así también? 세상에 제일 행복한 건 무엇인지 아십니까? ¿Ustedes saben cuál es la felicidad más grande de este mundo? 제 사함 받고 예수님과 한 마음이 되는 겁니다. Es recibir el perdón de sus pecados y tener el mismo corazón con Dios. 그렇게 생각하지 않습니까? ¿Ustedes no lo piensan así también? 오늘 요한복음에 있는 말씀을 읽겠습니다. Hoy vamos a ver la palabra de San Juan. 요한복음 9장입니다. San Juan capítulo 9. 요한복음 9장 1절부터 읽겠습니다. Vamos a leer desde el versículo 1 del capítulo 9. 요한복음 9장을 찾으셨으면 1절부터 읽겠습니다. Si encontraron todos, vamos a leer San Juan capítulo 9. 예수께서 길 가실 때에 날 때부터 소경된 사람을 보신지라 Al pasar Jesús vio a un hombre ciego de nacimiento. 제자들이 물어가로되 rabbi 이 사람이 소경한 게 네 죄로 인하여 오니까 자기 오니까 그 부모 오니까 Y le preguntaron sus discípulos diciendo, Rabí, ¿quién pecó, este o sus padres, para que haya nacido ciego? 예수께서 대답하지 그 사람이나 그 부모가 죄를 범한 것이 아니라 그에게 하나님 하신 일을 나타내고자 하십니다. Respondiendo Jesús, no es que pecó este ni sus padres, sino para que las obras de Dios se manifiesten en él. 때가 아직 낮으면 나를 보내신 일을 우리가 하여야 하리라. 밤이 되오니 그때는 아무도 일할 수 없느니라. Me es necesario hacer las obras del que me envió, entre tanto que el día dura, la noche viene, cuando nadie puede trabajar. 내가 세상에 있는 동안 세상의 빛이로라. Entre tanto que estoy en el mundo, luz soy del mundo. 이 말씀하시고 땅에 침을 진흙을 이겨 그 눈에 바르시고 Dicho esto, escupió en tierra e hizo lodo con la saliva y untó con el lodo los ojos del ciego. 이르시되 실로암 모세가 시설하신 실로암 번영을 보내면 받았다는 뜻이라. 이가 씻고 밝은 눈으로 왔더라. Y le dijo, ve a lavarte en el estanque de Siloé, que traducido es enviado. Fue entonces y se lavó y regresó viendo. 예, 거기까지만 읽겠습니다. Vamos a leer hasta allí. 저는 1962년 10월 7일 날 성경을 읽다가 예수님의 피로 죄 사함을 받은 확신을 했습니다. Yo en el año 1962, 7 de octubre, leyendo la palabra, a través de la sangre de Cristo he tenido la certeza de el perdón de pecado. 그때 제 나이가 19이었습니다. En ese entonces yo tenía 19 años. 아주 어릴 때도 교회를 다녔지만 늘 죄가 많고 죄 때문에 늘 고통하고 있었어요. Aunque congregué a la iglesia desde pequeño, pero tenía mucho pecado en mi corazón y sufría por 성경을 ello. 통해서 성경 읽다 보니까 내 죄가 시선이 너무 분명했어요. Y leyendo la Biblia, ciertamente mis pecados habían sido perdonados, era muy claro. 내 죄가 씻었던 그 사실 알고 난 뒤부터 내 삶이 달라지기 시작하고 눈이 밝아지기 시작했어요. Después de que yo conocí que mis pecados fueron lavados, fueron limpios, se abrieron mis ojos. 전에 성경 읽을 때 무슨 뜻인지 잘 몰랐는데 그 사실 알고 난 뒤에 성경 읽으면 너무 밝아지는 거예요. Y antes, aunque leía la Biblia, pero yo no entendía lo que significaba, pero desde entonces yo podía entender lo que decía. 그 당시 저는 성경을 좀 많이 읽은 편이에요. Y en ese entonces yo leía bastante la Biblia. 한국 성경 약 1800페이지쯤 되는데 La Biblia coreana tiene aproximadamente 1800 páginas. 하루에 10시간씩 읽으면 6일이면 성경 한 번 읽을 수 있어요. Y si uno lee durante 10 horas al día, en 6 días uno puede terminar de leer toda la Biblia 성경을 completa. 한 번 읽고 두 번 읽고 10번 읽고 Y leyendo la Biblia una vez, 2 veces, 10 veces, 20번 읽고 30번 읽고 40번 읽고 50번 읽고 20 veces, 30, 40, 50 veces. 성경 읽어 난 놀란 게 눈이 띄어지기 시작. Y lo maravilloso es que a medida que iba leyendo la Biblia, se iba abriendo mis ojos. 그저 내가 죄를 용서해 달라고 막 하나님 기도하고 했는데 Antes yo oraba al Señor pidiendo, clamando para que me perdonara de mis pecados. 성경 읽다 보니까 내 죄가 씻은 게 너무 분명한 거예요. Pero leyendo la Biblia tenía la precisión de que mis pecados han sido lavados. 그때부터 내가 사는 삶은 그 눈먼 소경이 사는 곳에다가 눈 뜨는 것처럼 모든 게 달라지기 시작했어요. Y desde ese momento yo podía ver que antes, parecía que antes era ciego, y yo comenzaba a ver más de a poco.
제가 이제 군대 갔다가 Y yo, después de venir del servicio militar, 군에서 제대를 했습니다. cuando salí, me retiré del servicio militar. 그래서 이따가 제가 그 보원이란 장로교회 가서 집회를 했는데 Y fui a una iglesia presbiteriana llamada Poón para realizar seminario. 그때 이제 4개의 교회 갔었어요. Y en ese entonces yo fui a 4 iglesias. 진천 감리교회, Una iglesia Chinchón de metodista 다음에 보원 장로교회, y la Poón, la iglesia presbiteriana, 성주 이곡교회, y la iglesia también presbiteriana Songju, 산천 생초교회. y otra iglesia que se llama Sanchon Senchogyoe. 이 4개의 교회 가서 집회를 했는데 En estas 4 iglesias he ido y he realizado seminario. 그때 그 교회 거의 다 죄사함 받았어요. Y casi la mayoría, en todos los miembros de esas iglesias, recibieron el perdón de sus pecados. 그때 제가 나이 24살이었는데 En ese entonces tenía 24 años 사람들이 깜짝 놀랐어요. y las personas se sorprendieron. 그 교회 다니지만 전부 다 죄사함 받던 한 명도 없었어요. Porque aunque ellos congregaban a la iglesia, no había ninguno que 제가 dijera que 말씀을 es 전하고 나서 그 justo. 죄사함 받고 기뻐하는 너무너무 Y 행복했어요. después de compartir la palabra y viendo que ellos aseguraban la salvación, 그러고 estaba 난 muy 뒤에 contento. 성경을 읽는데 Pero después leía la Biblia. 옛날에 내가 성경 꼭 소경이 성경 읽듯이 그렇게 읽었는데 Antes yo leía como si fuese un ciego la Biblia. 성경이 너무 명백하게 내 마음에도 내 삶을 바꾸기 시작했어요. Pero muy claramente la palabra iba iluminando mi vida, mi corazón. 제가 이제 2000 그때 하여튼 신학교를 설립했어요. Y 1976년도에 en el año 1976 yo abrí el seminario bíblico. 그 우리 신학교를 이제 시작해서 현재 84기가 들어와서 이제 공부를 하고 있는데 Y ahora están en la promoción 84. 우리 신학교 졸업한 학생들을 전 세계에 보냈는데 Y todos los que salieron del seminario están distribuidos en diferentes países del mundo. 가는 곳마다 놀라운 복음의 역사 일어났어요. Y vaya a donde vaya, hay gran manifestación del Señor. 자, 오늘 아침에 읽은 요한복음 10장은 무슨 얘기냐면 En esta palabra que hemos leído hoy, San Juan capítulo 9, 눈먼 소경이 눈을 뜨는 이야기예요. había un ciego de nacimiento que sus ojos fueron abiertos. 자, 여러분 들어보세요. A ver, escuchen muy bien. 눈먼 소경으로 인생을 사는 것하고 눈을 뜨고 인생 사는 것 차이가 있을까요? 없을까요? ¿Habrá diferencia entre aquel que es ciego y aquel que vive viendo? ¿Hay o no hay? 없어요? 있습니다. 차이가 있습니다. 눈을 감고 시장에 가는 것하고 눈을 뜨고 가는 것하고 차이가 있어요, 없어요? Hay diferencia cuando uno va con los ojos cerrados al mercado y cuando va con los ojos abiertos al mercado. ¿Hay diferencias o no? 있어요. Sí la hay. 그 눈을 뜨지 못한 사람들은 10년 믿어도 20년, 30년 믿어도 50년 믿어도 죄인이에요. Y aunque uno no puede abrir sus ojos aunque viva la vida de creencia 20, 30 años, pero si no recibe el perdón 눈을 de sus 떠나면 pecados, 금방 눈이 뜨기 때문에 pero cuando se abren los ojos, 눈이 아무도 더듬으면서 한 푼 줍시 하는 것하고 y es diferente cuando uno va 눈을 뜨고 이제 기쁘게 걸어가는 거 비교가 안 돼요. caminando despacio, tocando y pidiendo limosna, y otro que ve y camina rectamente. 그들은 영적 눈을 뜨지 못하면 Pero si uno no puede abrir sus ojos espiritualmente, 성경 한만 오래 읽고 기도하고 목사가 되고 장로가 돼도 죄인이라 그래요. aunque lea la Biblia, escuche y aunque sea pastor o anciano, sigue diciendo de que es un pecador. 눈을 뜬 성경을 보면 내가 죄인이 아닌 거예요. Cuando abre sus ojos y ve la palabra, se da cuenta que ya no es más 죄를 안 pecador. 지은 게 죄를 짓긴 지었지만 Por supuesto, no quiere decir que no haya cometido pecado, pero aunque cometió 예수님의 pecado, 피가 죄를 씻으니 나는 거룩하고 깨끗한 거예요. pues como la sangre de Cristo me limpió, entonces soy justificado y santificado. 그때부터 제 삶에 굉장히 놀라운 변화가 시작해요. Desde ese momento hubo un gran cambio en mi vida. 그래서 제가 많은 교회 목사님들이 보면은
Y cuando ven muchos pastores, 어떻게 죄 사함을 받는지 몰라서 no saben cómo recibir el perdón de sus pecados 다 죄인이라고 말해요. y todos dicen ser pecadores. 여기도 그런 교회가 있습니까? Aquí también hay iglesias así. 여러분 옛날에 여러분들도 다 죄인이라 그랬지요, 그죠? Ustedes también anteriormente decían de que eran pecadores, ¿es así? 10년 믿어도 죄인, 20년, 30년 믿어도 죽을 때도 죄인. Y aunque uno cree 10 años, 20 años, 30 años y hasta 그래 que 죽으면 antes de su 천국 갈까요, muerte, 지옥 갈까요? antes de su muerte dice que dicen ser pecadores. Y entonces esa persona si muere irá al infierno o al cielo. 지옥이요. 시엘로. Al cielo. 예. 그러니까 여러분 우리가 죄 사함 받는 이 자체만 너무 기쁜 거예요. Realmente por eso el recibir el perdón del pecado es algo muy 죄 사함 grande. 받거나 하나님 내 안에 살아 일하니 너무 놀라운 거예요. Y recibir el perdón de pecado hace que Dios pueda trabajar libremente en 오늘 nosotros. 읽은 이야기 너무 재밌는 게 Y algo muy interesante en lo que leímos. 예수님께 길 가다가 날 때부터 소경된 사람을 만났어요. Jesucristo iba en camino y se encontró con un ciego de nacimiento. 제자들이 서로 다투었어요. Y entre los discípulos 이 사람 왜 hablaban. 소경이었지? Ah, ¿por qué él será ciego? 죄를 많이 지었을 거야. Seguramente que pecó mucho. 얘는 뱃속에부터 소경인데 뱃속에 무슨 죄를 지어? 부모가 Pero 죄를 지었지. él es ciego de nacimiento, dentro del vientre de su madre. ¿Cómo habrá pecado? Seguramente que sus padres 부모가 pecaron 죄를 지어. mucho. 부모가 소경인데 왜 아들이 소경이야? Y entonces sus padres son los que pecaron. ¿Y por qué su hijo va a ser 그 ciego? 질문에 해답이 없는 Y 거예요. ellos no tenían ninguna 예수님이 respuesta. 말씀하셨어요. Entonces Jesús le dice, 그 사람이나 그 부모가 죄를 범한 게 아니고 Jesús responde, dice, no es que pecó este ni sus padres, 그에게서 하나님의 하신 일을 나타내고자 하십니다. sino para que las obras de Dios se manifiesten en él. 때가 아직 낮음에 Y me es necesario 나를 hacer 보내신 이 일을 우리가 하여야 하리라. me es necesario hacer las obras del que me envió, 밤이 entre 오니 tanto 그때 que 아무도 el día dura. La noche 일할 viene, 수가 없느니라. cuando nadie puede trabajar. 그들이 진흙을 이겨가지고 Y entonces, ¿qué hizo? Con el lodo, 소경의 눈에다 발라주는 거예요. y escupió y con el lodo lo puso en los ojos. 소경이 그러지 마세요. 왜 그래요? 하지 말아요. Ah, no haga eso, ¿qué está haciendo? 그냥 가만히 있어요. No hizo eso, sino que se quedó 그리고 예수님 말씀, quieto. 너 실로암 모세가 씻어라 그랬어요. Y entonces Jesucristo, ¿qué le dijo? Y ahora ve a Siloé y 나 lávate. 지금 구걸해야 하는데 No, pero ahora yo tengo que 나 pedir 실로암 어딘지 limosna. 모르는데 Y yo no sé dónde es Siloé. 모세 가면 소경 위험한 물에 빠져 나올 길도 모르는데 Además, si yo me caigo y no me voy a poder levantarme. 그런 이유가 있고 분명히 있을 텐데 Y él se habrá levantado esos pensamientos, habrá tenido muchos motivos, 소경 아무 말 안 하고 pero 갔어요. el ciego no dijo nada y se fue. 죄송합니다. 앞을 못 봐서 그런데요. Y porque no puedo ver muy bien, 일로 가면 실로암 샘물이 맞아요. ¿está bien que yo me vaya por aquí para ir a Siloé? 그리고 실로암 샘물 맞다고. Ah, sí, vaya, siga, continúe ese camino. 얼마나 더 가야 하나요? ¿Y cuánto más yo tengo que ir? 한 20분 가면 될 거라고. Y creo que tendrá que Ay, ir como 감사합니다. 20 minutos más. Ay, 그래서 이제 gracias. 앞을 못 보면 더 실로암 그로 못으로 가는 거예요. Y ya que no podía ver, tenía que ir despacio buscando dónde queda Siloé. 보통 이제 연못이 비탈돼 있어서 미끄러진 물에 빠져버리면 Y si es que hay una bajada, puede resbalarse. 소경이도 어느 쪽으로 나가야 할 줄을 모르는 El 거예요. ciego no sabía cómo ir y cuál es la dirección que tenía que tomar. 그래서 소경은 대부분 의심이 굉장히 많아져요. Pero ustedes saben que los ciegos, ya que 당연히 의심이 생길 수밖에 y 없어요. naturalmente surgen muchas dudas por su estado. 어쨌든 소경이 더듬더듬해서 물어가면서 실로암 못에 갔어요. Entonces, sea como sea, este ciego preguntando y preguntando, despacio llegó hasta Siloé. 주로 저 연못에 경사져 있어가지고 참 미끄러지기 쉬운데 Y normalmente es como el Siloé estaba en un 더듬어서 lugar 실로암 못에 갔어요. que no es plano y entonces él con 그래서 이제 dificultad 손으로 fue hasta 더듬어서 Siloé 물을 찾았어요. y buscando llegó a tocar el agua 찾아 이제 손으로 물을 얼굴을 씻기 시작했어요. y empezó a lavarse la cara. 또 씻고 Lavó una vez, 씻었는데 lavó otra vez. 이상한 일이 나기 시작했어요. Y pero ocurrió algo extraño. 뭐가 어른어른해요. Se veía que algo se movía. Pero ¿esto qué es? 움직이네. Oh, esto se mueve. ¿Esto qué es? 소경이 눈을 떴어요.
제일 먼저 자기 얼굴을 봤는데 Primeramente, este ciego abrió los ojos y lo primero que vio fue 자기인지도 su rostro, 몰랐지요. pero ni siquiera sabía que era él. 아 이게 물이구나. Ah, esto es el agua. 아 저기 오리들이 수영하고 다니네. Ahí hay unos patos. 아 저게 하늘의 해랑구나. Ah, esto es el sol. 지금 눈을 뜨고 나니까 Después de que abrieron los ojos, 우리가 이 해를 보는 것도 너무 쉽고 era muy fácil de mirar el sol. 전에는 해가 어떻게 생겼는데 Antes no sabía cómo era la 둥근 forma del 거야. sol. Ah, es 둥근 게 redondo. 뭐야? ¿Y 그랬는데 qué es redondo? 금방 이해가 가는 거야. Pero enseguida podía entenderlo. 그 사람에서 밝은 눈으로 왔어요. Y llegó a abrir sus ojos. 자 이제 왜 우리 인간은 어둡게 살아야 하느냐면은 Entonces, ¿por qué uno tiene que vivir en oscuridad? 우리 세계 속에 우리 인간만 있는 게 아니라 악한 영이 있어요. En este mundo no estamos solamente nosotros, sino que está el espíritu maligno. 내가 아는 한 부인이 있는데요. Y había una señora a quien yo conozco. 우리 그 자매가 불란서에서 여자 사치품을 사가지고 와서 이제 장사를 했어요. Y ella es una hermana que había comprado mercaderías que traía de Francia para revender en Corea. 그래서 이제 한국에 들어오는데 세금을 좀 속이려고 Y ella para pagar menos impuesto, 물건을 감췄다가 들켰어요. escondió algunas mercaderías y delataron 그래서 나한테 찾아왔어요. y vino junto a mí. 우리 교회 나오는 분이 Es una hermana que congrega 이제 nuestra 어떻게 하면 iglesia. 좋겠느냐고 Y me preguntó, ¿cómo tengo que hacer, pastor? 내가 얘기를 했어요. Entonces yo le dije, 지금까지 세금 속인 거 다 그대로 이야기하라. y yo le dije, declare todo lo que usted escondió hasta ahora. 그러니까 이제 다른 사람들은 전부 다 이번에 것만 훔쳤다고 아니 안 했다고 했는데 이 사람 이야기를 다 했어요. Y otras personas que hacen solamente dice lo que le delataron esa vez, pero ella contó todo lo que había pasado. 이제 벌금이 얼마가 나왔느냐면 ¿Y cuánto salió de multa? 무지무지에 자기 집이 다 망할 만큼 벌금이. Y salió un monto tan grande que iba a ir a la quiebra, iba a perder la casa que tiene. 그 제가 이 자매가 저러놓고 또 시험 안 달려나 생각했어요. Y yo pensé, ay, ¿será que la hermana no entrará en prueba? 그래서 자기는 이제 벌금이 너무 많이 나왔다는 이야기를 하더라고요. Y ella me contó que salió una gran cantidad de multa. 어차피 내가 예수 믿는 사람인데 깨끗하게 정리하자고. Y ya que yo creo en Jesucristo, yo voy a hacerlo todo ordenadamente. 굉장히 많은 돈이 나가서 이제 회사가 흔들흔들한. Y ya que tuvo que pagar gran cantidad de impuestos, estaba a punto de quebrarse la empresa. 그러고 난 뒤 얼마 안 돼서 Pero después de poco tiempo, 큰 기업에서 de una empresa grande, 이런 일을 하는 사람들이 좀 필요했어요. y necesitaba gente que trabajaba como en la que se dedicaba esta hermana. 근데 이 자매 이야기를 들었어요. Y se escuchó los rumores acerca de esta 보통 다른 hermana. 것도 아마 그 세금 속인 거 그것만 해만 돼 처음부터 다 했다는 이야기 들었어요. Pero normalmente algunos solamente lo que llegan a descubrir, que llega a ser descubierto paga el impuesto, pero ella declaró todo lo demás. 큰 기업의 사장이 원하는 것은 Lo que el presidente de una empresa desea, 회사에도 정직하게 속이지 않고 일하는 사람을 필요로 y 했는데 necesitaba una persona muy honesta que trabaje para la empresa. 이 우리 자매가 자기 막 지금까지 저 속에 다 이야기했다는 이야기를 듣고 아, 저 사람이면 믿을 만하구나. Y escuchando el rumor acerca de esta hermana que declaró todo lo que había escondido, que no había pagado los 벌금이 처음에 impuestos. 많이 나왔을 때 망하는 줄 알았는데 Al principio pensó que la multa que salió era mucho, 큰 회사에 들어가서 아주 좋은 자리에서 일을 하는데 pero llegó a entrar en una compañía grande y ganar más dinero. 하나님 의지할 때 하나님 모두 축복한다는 걸 알았어요. Y se dio cuenta que cuando uno confía en Dios, Dios es quien le ayuda. 근데 어느 날 이 자매가 나한테 찾아와서 Un día ella vino junto a mí. 목사님 제가 언니라고 부르는 어떤 부인이 있는데 Pastor, yo tengo a una persona que conozco y que yo le llamo hermana. 좀 만나줄 수가 있겠습니까? ¿Y será que usted no puede encontrarse con ella? 만나주죠. Sí, cómo no. 그래서 부산에 있는 그 자기 언니라는 분을 KTX라고 타고 가라갔어요. Y ella llamó y le dijo para que venga en KTS hasta Seúl. 이제 우리 한국에서는
KTX 기차가 굉장히 빨라요. 시속 300km로 가요. Hay un tren veloz que va a 300 kilómetros por hora que se llama KTS. 여기는 300km 달리는 차 없죠. Aquí hay algún vehículo que va a 300 kilómetros por hora. 예, 한국 오서 KTX 태워줄게요. Y cuando ustedes vengan, yo le voy a hacer probar ese tren veloz que va a 300 kilómetros por hora. 휙 하고 가요. Y va tan rápido. KTX를 타고 서울역에서 만났어요. Y ella se subió a ese tren veloz, KTS, y vino hasta Seúl. 그래 자기 그 친구인 언니라고 하는 친구 데리고 제 사무실에 왔어요. Y ella vino junto a su amiga hasta a mi oficina. 이 부인이 뭐냐 부산에서 큰 사업을 했는데 Y ella tenía un negocio grande en Busan 돈을 무지무지하게 많이 벌었어요. y ganó mucho dinero. 그래서 결혼을 했는데 Se casó 그 남자가 이 여자의 돈을 보고 결혼했지 이 여자 사람 그러진 않았어요. y este hombre se había casado con ella solamente viendo el dinero, que los bienes que ella tenía, no porque la quería. 이 여자가 그 남자 사는 집에 같이 있었는데 Y ellos vivían en una casa juntos, 아기를 얻고 그냥 집을 놔버렸어요. pero un día agarró a su hija y salió de esa 집 casa. 너 혼자 가지 난 너 싫다. Y le dijo, bueno, tú quédate con la casa, yo no quiero nada de 그래서 eso. 이제 와서 이제 다시 회사를 경영하는데 Y nuevamente ella comenzó a administrar la empresa. 그 친구 그 여자가 점쟁이를 굉장히 친해요. Pero ella era muy cerca de una adivina. 점쟁이가 하는 이야기가 ¿Y qué le decía la adivina? 자기 회사에 일이 많으니까 엄마가 와서 돕고 오빠가 돕는데 Ya que su empresa había crecido mucho y le ayudaba a su hermano mayor y su madre también. 점쟁이 엄마하고 오빠 회사 내쫓아. Y la adivina le dijo, echa a tu madre y a tu hermano mayor. 말이 안 돼. 엄마 오빠가 나 회사 얼마나 도움 줬는데 왜 내쫓아 안 돼. Pero no era coherente, pero yo tengo mucho trabajo en la empresa. Si yo echo a mi madre y a mi hermano mayor, ¿cómo yo voy a administrar la empresa? 알아서 해. 다 망하고 죽으려면 알아서 해. Bueno, si tú quieres fracasar, entonces haz lo que tú quieras, le dijo la adivina. 그래서 이제 할 수 없이 엄마 오빠 뭐 나가라고 그랬어요. Entonces ella no tuvo otra opción que echar Omma, a su oppa, madre 막 화가 y a 나서 su hermano 원수가 mayor. 갔어요. Y ellos enojados salieron. 그럼 얼마 지났는데 Y después de que pasó otro tiempo, 이제 3살 난 딸이 있는데 tenía una niña de 3 años. 점쟁이가 La adivina 딸은 멀리 있는 게 좋다고. le dijo, te conviene que estés lejos de tu hija, le dijo. 그래서 이제 가까이 한 집에서 하는 딸을 멀리 서울의 친척집에 갖다 놓고 매일 보고 싶어 울면서 또 있었어요. Y estaba viviendo juntos, pero tuvo que mandar a una casa de una pariente que está lejos y todos los días lloraba por extrañar a su hija. 이제 그래서 혼자 어느 날 늦은 아주 밤이 깊었는데 Una noche era bastante de noche, 이런저런 생각을 하다가 pensando en esto y en lo otro. 잠이 안 와서 이제 아파트에 있는데 Ya que no podía lograr el sueño, estaba sentada en el apartamento. 누군가가 이 부인의 이름을 불러. Alguien, no sabía quién, pero llamaba el nombre de ella. 아무도 안 보이는 데서 이름을 불러요. Pero no se veía nadie, pero alguien la estaba llamando. Ella contestó, 창문 곁으로 가. le dijo, acércate a la ventana. 여자는 이제 새벽 한 2시 됐는데 Eran como las 2 de la madrugada 아무 생각 창문 곁으로 갔어요. y sin pensar en nada, ella se acercó a la ventana, 의자를 가져와. trae una silla. 의자를 가져왔어요. Trajo una 창문 silla, 밑에 놓고 ahora pon debajo de la 의자 ventana. 위에 올라가. Ahora sube sobre la silla. 올라갔어요. Subió sobre la 창문을 silla. 열고 뛰어내려. Ahora abre la ventana y tírate. 38층 아파트인데 Ella vivía en el piso 38. 뛰어내리면 금방 죽는 거죠. Si es que ella se lanza, se tira, entonces se va a morir al instante. 자꾸 이야기를 해요. Constantemente le hablaba. 사람은 다 나서 한번 죽는 거야. Toda persona nace y Suma muere morir un 끝이야. día. Cuando Muere, uno muere, eso es 뛰어내리자. todo. 빨리 뛰어내려. ¿Qué estás 생각할 필요가 esperando? 없어. Salta, salta, no hace falta que pienses más. 여자가 막 뛰어내리고 싶었어요. Y ella tenía esas ganas de tirarse, de saltar. 근데 생각이 딱 들어온 게 Pero de repente vino un pensamiento. 한 달 전에 있는 일인데 Y un mes atrás, 자기 친구 5명이
아주 친한 친구 다. Y entre cinco mejores amigas, 그날 저녁에 놀다가 en una noche ellos estaban 야, reunidas 내일 토요일인데 우리 내일 등산 갈까? y entre ellos dijeron, mañana es sábado, ¿por qué no nos vamos a la montaña? 아, 좋다. 그 5명 내일 등산 가기로 했어. Y quedaron en subir a la montaña estas 5 amigas. 그 부산역에서 만나. Ah, vamos a encontrarnos entonces en la estación de Busan. 저 부산역 늘 만난데 이제 그 만나러 간 Y 거예요. siempre en la estación en donde se encuentran y quedaron así. 이제 아침에 등산 가려고 5명 약속을 Y 했는데 entre 5 personas se comprometieron a subir la montaña. 4명은 왔는데 1명이 안 오는 거예요. Vinieron 4 y faltaba una. 제가 왜 안 오지? Ah, ¿por qué no viene? 전화를 했어요. La llamaron, 전화를 안 받았어요. pero no atendía. 집에 가보니까 Y fue a la casa de ella. 세상에 지난 밤에 샤워실에 목을 메고 죽고 자살. Dios mío, un día antes, unas horas antes, ellos se habían encontrado, pero ella se 수고해야 quitó 할 la vida 만한 en la 아무 이유도 ducha 없는데. sin ningún motivo alguno. 그리고 이 부인이 이제 38초에 뛰내려 바로 죽는 거잖아요. Y si ella salta desde 38 pisos, ella va a morir. 그 소리를 듣다가 깜짝 놀란 게, Y escuchó y de repente se asustó. 아, 내 친구가 등산 안 가고 자살한 그 친구 이 목소리 듣고 자살했구나. Ah, esa amiga que se suicidó también habrá escuchado esta voz. 그래서 얼른 문을 걸어 잠가 버려. Y rápidamente volvió a cerrar la ventana 나한테 왔어요. y vino junto a mí. 내가 이야기했어요. Yo le dije, 부인 예수님 믿어야 합니다. Señora, usted debe de creer en Jesús. 다음에 믿는데요. Voy a creer después. 내가 보니까 이 사람을 지옥으로 보내려고 악한 마귀가 Yo me di cuenta que el espíritu maligno para llevar a esta mujer al infierno 남편하고 헤어지게 하고, le hizo separar de su marido, 다 친정 오빠하고 헤어지게 하고, le hizo separar de su hermano mayor, 친정 엄마하고 헤어지게 하고, también le hizo separar de su madre. 또 점쟁이 얘기해서 어떻게 했죠? 딸하고 헤어진 거예요. La adivina, ¿qué más le dijo? Le dijo para que mandara lejos a su hija. 왜 그러냐 하면은 ¿Por qué hizo todo eso? 이제 이 여자가 이제 악한 영이 여자를 죽여 지옥으로 끌어가려고 하는데, Porque quería llevar a esta mujer, el espíritu maligno quería llevar al infierno. 오빠나 엄마가 곁에 있어 자살 못 하잖아요. Pero si está su madre y está su hermano mayor cerca, ella no iba a poder. 내가 한눈에 보면 아는 게 악한 영이 자살에 죽도록 하기 위하여 오빠도 멀리 가게 하고, 그 다음에 저 엄마도 멀리 가게 하고, 그 다음에 동생도 딸도 멀리 가게 하고, 그렇게 한 걸 알았어요. Y yo me di cuenta inmediatamente cuando yo le escuché a ella, porque el espíritu maligno queriendo llevar a ella al infierno, le alejó de su madre, de su hermano mayor y de su hija también. 그 이야기를 더 내 눈에 볼 때 금방 알겠는데, Y yo podía saberlo enseguida, escuchando lo que ella me contó. 이분은 그냥 점쟁이가 오빠하고 헤어지라가 헤어졌고, 엄마하고 헤어졌고, 딸 멀리 가 멀리 하고, 그냥 점쟁이 말만 들었지 왜 그런지를 몰랐는데, 내가 보니까 저 악한 영이 점쟁이를 시켜가지고 이 여자를 지옥으로 보내려고 결정한 걸 알았어요. Y ella solamente le escuchó a la divina que le decía que se aleje de su hermano mayor, que se aleje de su madre, que se aleje de su hija, pero no pensó profundamente. Había sido que el espíritu maligno a través de la divina quería llevar a esta mujer al infierno. 우리가 예수님만 눈이 밝으니 그게 악한 영이 하는 거 아는데, 딴 그 여자는 그냥 그 자살했잖아요. Y si nuestros ojos se abren a través de Jesús, uno puede darse cuenta enseguida. Como ella no pudo ver, entonces uno no pudo menos que cometer. 지금도 악한 영은 우리를 지옥으로 끌고 가려고 온갖 수단과 방법 다 써. Hoy en día también el espíritu maligno trabaja de muchas maneras para llevarnos al infierno. 그 부인은 그냥 점쟁이가 딸하고 멀리 떨어지라 하는, 멀리 떨어져서 서울에 딸을 친척 집에 두고 자기는 혼자 떨어져서 사는데, 딸 보고 싶어 매일 울면서도 떨어져서 사는데, 그게 왜 그런지를 몰랐는 거예요. Solamente ella le escuchaba lo que le decía la divina, alejar de su hermano, de su madre, y también ella extrañaba a su hija todos los días, pero tuvo que mandarle lejos a Seúl, y ella estaba viviendo en Busan llorando todos los días porque la extrañaba, sin pensar el por qué. 악한 영이 이 여자를 지옥으로 끌고 가려고
Yo me di cuenta que el espíritu maligno para arrastrar a esta mujer al infierno 38층 아파트 뛰어내리라 그랬어요. le decía para que saltara del apartamento desde la ventana de 38 자, pisos. 그 곁에 오빠가 있으면 그렇게 할 수 있어요. Si está su hermano mayor cerca, ¿puede hacer ella 엄마가 eso? 있으면 그렇게 할 수 있어요. Si está su madre con ella, ¿puede hacer 어린 eso? 딸 앞에 자기가 죽을 수 있겠어요? Teniendo a su hija pequeña, ella puede sacarse la vida. 악한 영이 이 여자를 죽어서 지옥으로 보내려고 El espíritu maligno queriendo llevarla al infierno a esta mujer, 부모나 친척이나 딸이나 사람들이 있으면 뛰어내려 못 뛰어내릴까 봐 sabiendo de que si hay personas alrededor de ella no va a poder saltar. 제가 그런 계획적으로 악한 영이 점쟁이시켜 그렇게 이야기한 거예요. Y planificó y a través de la divina estaba arrastrándole a esta mujer. 내가 부인한테 얘기했어요. Yo le dije a esa señora, 부인 예수님 믿어야 합니다. usted debe de creer en Jesús. 다음에 천천히 믿을게요. Despacio, voy a creer después con tiempo. 지금 악한 영은 이 부인을 지옥으로 끌고 가려고 막 지금 애를 쓰고 있는데 Podía ver que el espíritu maligno se estaba esforzando muchísimo para llevar a esta mujer al infierno. 그걸 모르니까 그렇게 말하는 거예요. Ya que ella desconocía eso, ella estaba tranquila respondiéndome de esa manera. 난 지금 이 부인이 그 악한 영이 막 끌고 가는 정확히 볼 수 있어요. Yo podía ver claramente cómo el espíritu maligno estaba arrastrando a esta mujer. 내가 한 부인이 있었어요. Yo conocía a una señora. 이분이 부인은 이제 결혼을 해서 아주 예쁜 딸을 낳았어요. Ella se casó y tuvo a una hija hermosa. 딸을 낳아가지고 이제 병원에서 이제 아기를 낳고 한 3일 동안 조리를 해가지고 남편 차를 타고 이제 같이 집에 돌아왔어요. Y nació su hija y estuvo 3 días en el hospital y la llevaron nuevamente a la casa. 그 이튿날 됐습니다. Al día siguiente, 남편 여보 나 출근할게 잘 쉬고 있어요. y le dijo el marido, mi amor, que descanses, me voy a ir a trabajar. 이제 출산하거나 몸이 안 좋고 좀 피곤하니까 남편과 다시 잠이 들었어요. Y después de que da a luz, uno ya que está más cansada, está más débil, y se recostó para descansar. 자다 한 10시쯤 오전 10시쯤 일어났어요. Y se levantó como a las 10 de la mañana. 그 이제 그릇에 따뜻한 물을 떠다가 아기 목욕을 시켜요. Y en un balde grande, en la bañera, le empezó a bañarle a la niña 아기 목욕시 수건에 싸가지고 침대 위에 놨는데 con agua tibia. Después la bañó, la envolvió con la toalla y la puso sobre la cama. 여러분들 아기 낳았을 때 너무너무 예뻤죠. Y aquí las madres cuando tuvieron a sus hijas, de verdad fueron hermosas, ¿no? 사모님 멋졌어요. 아기 낳고죠. Pues, 너무 예뻤죠. sí, son preciosas, ¿no? 누구든지 아기 너무 예쁘게 보여요. Sí, después de tener al bebé, de verdad son 근데 hermosas. 정상적인 사람 볼 때 그 예쁜데 Cuando una persona normal llega a dar a luz y ve al bebé, es hermoso. 이 부인은 막 아기가 너무 예뻐서 막 미칠 것 같은 거예요. Pero esta señora, después de que dio a luz y vio, su hija era demasiado 그래서 hermosa. 목욕을 시켜가지고 수건에 싸서 침대 위에 올려놨는데 La bañó, la envolvió con la toalla y le puso sobre la cama. 예뻐서 막 볼을 비볐다가 입을 맞추었다가 막 어찌할 줄만 예뻐서 Y le besó en la mejilla, le besó en la boca, le acarició y por todos lados. 그러니까 이제 보통 예를 들어서 아기를 낳았다 우리 아기 예쁘다 이 정도 누구도 할 수 있어요. Una persona normal, uno dice, ay, qué bonita. 근데 아기를 예쁘다고 하면 정상에서 벗어나는 경우가 있어요. 막 견딜 수 없이 예쁘다. Pero hay veces que uno ya pasa el nivel, diríamos, normal. Y uno dice que es demasiado, pero demasiado bonita. 아, 아기 너무 예뻐. Ay, qué bonita es mi niña. 근데 그때 악한 영이 그 속에 이야기했어요. Pero en ese momento el espíritu maligno le dio un pensamiento. 우리 아기 예쁜 아기. Ay, mi bebé preciosa. 누가 칼로 찔러 죽으면 어떡하지? Si alguien le acuchilla, ¿qué voy a hacer? 부인이 막 깜짝 놀랐어요. Y de repente se asustó ella 그래서 막 곧 누가 칼로 찔러 아파트 경비에 전화했어요. y llamó a la seguridad del apartamento. 경비실이죠. Ahí esta 무슨 portería. 누가 오는 사람 있어요? Por si acaso alguien subió hacia el apartamento. 없습니다. No, 오면 그날 nadie. 못 오게 해요. Si alguien entra, no deje pasar. 근데 자꾸 두려운 거예요. Pero empezó a tener miedo.
남편에게 전화했어요. y le llamó a su esposo. 여보 나 너무 무서워. Mi amor, 여보 tengo 나 너무 demasiado 무서워. miedo. Mi 여보 amor, 나 너무 무서워. tengo demasiado miedo. Tengo demasiado temor. 남편 그 사정을 모르는 거예요. Y el marido no entendía lo que 뭐 pasaba. 무서워. 당신 늘 살던 집인데. Ay, mi amor, ¿por qué vas a tener miedo? Es la casa en donde tú vivías. 당신이 뭐야 애기 낳고 몸이 약해서 그래. 무서워하지 마. Es que acabas de dar a luz y estás muy débil, nada más. Es por eso, tranquila. 그래가지고 이제 막 견딜 수가 없었어. Pero no podía aguantar el temor que tenía. 애기를 포대기로 싸가지고 밖에 나왔어. Y envolvió a la 두려워 niña 집에 있을 수가 y 없어요. salió de la casa porque tenía tanto temor que no podía quedarse dentro de la 택시가 casa. 왔어요. Tomó un taxi 손을 또 탔어요. y hizo parar y subió. 운전해서 어디로 갈까요? Y el chofer preguntó, ¿a dónde voy? 어디로 가지? ¿Y a dónde tengo que irme? 어디로 갈 줄은 모르겠는 No 거예요. sabía dónde ir. 친정집으로 가자 그랬어요. Y decidió ir a la casa de su 친정집 madre. 거기서 한 약 200km 떨어진 거 택시를 타고. Y era un lugar donde quedaba 200 kilómetros de ese lugar, pero se fue en taxi. 이거 실화예요. Y esto es un hecho real. 그래서 친정집에 딱 들어가는데 친정 오빠가 만났어요. Y justo cuando iba a entrar a la casa se encontró con su hermano mayor. 택시를 타고 내리는데 Y cuando ella se bajó del taxi, 갓난 애기를 안고 온 거예요. y ella bajó con una bebé recién nacida. 오빠가 너 왜 그러냐? 지금 애기를 안고 무슨 일이 있어? Y el hermano mayor, pero ¿qué sucede? ¿Por qué vienes 좋아하는 en 오빠 ese 그러지 estado? 못했어요. Qué bueno hubiese sido si hubiera sido así. 넌 제정신이야? El hermano mayor le dijo, pero 돈이 ¿estás 그렇게 많아 bien? 택시 타고 ¿Estás 다니게 bien 이 먼 cuerda 거리를 a un lugar tan lejos como este? ¿Tú viniste en taxi? 너 미쳤어? ¿Acaso estás 이를 갓난 loca? 애기를 데리고 다니게 ¿Y para andar con una niña recién nacida? 집으로 안 가? Vuelve a tu casa. 그중 놓고 다시 그 택시 타고 집으로. Y recibió esa exhortación, tomó otra vez nuevamente el taxi y volvió a la casa. 너무 무서웠어요. Tenía 누가 demasiado 와서 temor 아를 칼로 찔러 죽일 것 같아. y parecía que alguien iba a venir y le iba a dañar a su hija. 그래서 한 달, 두 달, 석 달. Pasaron un mes, 2 meses y 3 meses. 이제 밤에 막 잘 때도 막 자다가 만져보고 애기 있는가 보고. Y por la noche tocaba si el bebé estaba bien 그럼 생각해봐요. y luego pensaba, 정상적인 사람 같으면 si hubiese sido una persona normal, 뭐 때문에 남의 딸을 칼로 찔러 죽였어, 그죠? ¿y cómo va a pensar que alguien va a venir para 칼로 matar a 찔러 un 처음 bebé? 봤는데. Y porque eso no tiene 근데 그 sentido. 생각이 끌리는 거예요. Pero ella era arrastrada por esos pensamientos. 그날 석 달이 지났어요. Pasaron 3 meses. 이 부인의 마음에 다시 무슨 생각이 드냐면 ¿Y qué pensamiento otra vez se levantó en ella? 아, 나 너무 피곤해. Estoy muy cansada. 이러다가 내가 죽겠구나. Creo que yo podré morir así si sigo así. 그 생각이 왔어. Vino ese pensamiento. 지금 이 여자는 그런 생각 때문에 악한 영이 넣어주는 생각이 그걸 모르고 그 생각이 끌려가는 거예요. Ella no era consciente de que todos esos pensamientos venían del espíritu 여러분 maligno. 주위에도 자세히 보면 그런 사람 굉장히 많아요. Si ustedes también se detienen a pensar, van a ver que hay pensamientos así alrededor de 아이고, ustedes. 내가 이러다 죽겠네. Creo que si sigo así 잠도 못 moriré, ni siquiera puedo dormir bien. 그 다음에 생각이 이어진 거예요. Y continuó en los pensamientos. 내가 죽으면 Si me muero, 남편이 딴 여자 없겠지. entonces mi esposo va a conseguir a otra mujer. 너무 분한 거예요. Y de repente le dio rabia. 괘씸한 놈, 내가 죽는다고 우리 딴 여자를. Maldito, porque yo me muero. ¿Y cómo puede conseguirse otra mujer? 사람이 죽으면 딴 여자 얻어야죠. 여자 없이 못 살잖아요. Y claro, si uno se muere, uno tiene que vivir, tiene que buscar a su compañera. 그러기 싫으면 안 죽으면 되지. Y si es que no quiere, ella no tiene que morir y ya. 그렇잖아요. ¿Es así o no? 여자가 한 달 동안 그런 생각을 하다 내가 Pero 죽겠구나. durante un mes persistió esos pensamientos en ella. 지금 이 여자가 죽었어요? Ella murió, entonces, ¿ella está muerta ahora? 안 죽었어요. No estaba muerta. 생각이 그렇게 끌고 가는 거예요. Pero esos 악한 영이. pensamientos, el espíritu maligno le arrastraba con esos pensamientos. 그다음에 무슨 생각이 들었냐면 Luego, ¿qué otro pensamiento vino? 남편이 자기 죽었다고 딴 여자를 얻는 거예요. Yo morí, yo si me muero, entonces él se consigue otra mujer. 남편 녀석이 날 사랑한다, 나 죽었다 딴 여자를 얻는 괘씸하게. Me dijo que me amaba, pero cuando me muera, él va a conseguir a otra mujer. Este hombre maldito. 이거 어디가 자기 상상이에요. Y nada más, era su imaginación.
그 못된 여자가 이 집에 와서 Y viniendo una mujer 우리 mala, 침대에서 잠자겠구나. ah, ella va a dormir en esta 내 cama. 소파에 앉겠구나. Ah, se va a sentar en mi sofá. 그리고 우리 딸을 괴롭히겠구나. Ah, luego le va a hacer la vida imposible a nuestra hija. 그 생각이 들었어요. Vino ese pensamiento. 그래 하루, 일주일, 2주일, 3주일, 한 달. Un día, una semana, 2 생각이 semanas, un 계속 mes. 연결되는 거예요. Y así continuamente venía pensamiento tras otro pensamiento. 내가 죽으면 Si me muero, 남편이 딴 여자를 얻지. entonces mi esposo conseguirá otra mujer. 그 여자가 이제 와서 우리 딸을 괴롭히겠고. Y esa mujer va a venir y le va a hacer la vida imposible a mi hija. 아주 추운 겨울에 Ay, cuando venga el invierno y haga mucho frío. 그 못된 여자도 우리 딸 옷을 벗게 밖에 내쫓으면 얼마나 고생할까. Y esta mujer maldita le va a sacar la ropa y le va a sacar la ropa y le va a echar afuera. Y entonces, ay, ¿cómo va a sufrir mi hijita? 그래서 그 여자가 뭔 생각하냐면 ¿Y qué es lo que pensó esta mujer? 너 못된 여자 밑에 고생하고 추운 겨울에 옷 벗기가 밖에 쫓겨나고 그런 거보다 차라리 죽는 게 나아. En vez de que sufras y que tengas que pasar hambre y frío cuando venga el invierno, es mejor que te mueras. 그 생각이 딱 들어왔어. Vino ese pensamiento. 그래, 그 내가 죽기 전 너부터 죽여주고 죽을. Bueno, entonces antes de que yo me muera, yo te voy a matar primero a ti. 자, 이 여자가 죽었어 안 죽었어? ¿Ella murió o no murió aún? 안 죽었어요. No, no murió. 그렇죠. ¿Es así o no? 또 죽을 일도 없어요. Tampoco no había motivo, 남편 causa 딴 para 여자 que ella 얻었어요? muera. ¿Acaso su esposo consiguió a otra 안 mujer? 얻었어요. No, no consiguió a otra mujer. 딴 여자 자기 딸 괴롭혔어요. ¿Y acaso otra mujer vino 안 y le 했어요. hizo la vida imposible a su hija? 근데 No lo 사탄은 hizo. 상상력으로 그 생각을 했어요. Pero Satanás, a través de la imaginación, le dio todos esos pensamientos. 어느 날 생각해요. Un día ella pensó: 아가야 미안해. ay, hijita, perdóname. 난 너를 너무 사랑해. Yo te amo 세상에 demasiado. 너처럼 예쁜 아이가 없어. Nunca vi a un bebé tan bella 근데 como 엄마가 tú. 죽고 나면 못된 여자가 너 괴롭히는데. Pero si tu mamá muere, va a venir la madrastra 그렇게 y te hará la 괴롭히고 vida 죽는 게 차라리 imposible. 나. Pero en vez de que sufras, va a ser 내가 mejor que te 내가 mueras. 죽기 전에 너부터 죽여주고 죽을게. Y antes de que yo me muera, yo te voy a matar primero a ti. 여자 마음을 계속 어떤 생각이 계속 그 여자를 끌고 가는데 Y constantemente 안에 había un 하나님의 마음이 pensamiento 없어. 그냥 그 끌려가는 거예요. que le arrastraba, pero no había el corazón de Dios quien la pueda sujetar. 자기가 죽은 것도 아니고 Ella no había muerto. 남편 세 여자를 얻은 것도 아니고 Su marido no consiguió 자기 a otra 딸 mujer. 괴롭히는 거 아닌데 Tampoco la otra mujer no le estaba haciendo la vida 악한 영의 imposible a su 상상성에 hija. 그런 생각을 넣어가지고 Pero el espíritu maligno le dio todos esos 꼭 자기 pensamientos a través 딸이 de 자기가 su 죽고 자기 imaginación. 딸이 못된 여자에게 고통받는 그런 상상만 하는 거예요. Se imaginaba que venía una mujer extraña y que le hacía la vida imposible a su hija. 아직 말도 못한 어린 딸을 보고 말해요. Una niña que ni siquiera podía hablar. 아가야 엄마를 용서해라. Y le hablaba: perdona a tu madre. 엄마 네가 못된 여자 만나가지고 고생하는 거 볼 수가 없어. Tu madre no puede aguantar, no puede ver que pase sufrimiento, 그래서 que venga 엄마가 그 otra 너를 먼저 mujer. 고생하는 그 여자 오기 전에 너를 먼저 죽여주려고 그래. Entonces, antes de que venga esa mujer y que te haga sufrir, yo te voy a sacar 아가야 la 우리 vida. 나를 미워하지만 난 너를 너무 사랑해. No me odies, es porque yo te amo 근데 demasiado. 내가 죽고 나면 네가 그 못된 여자면 어떻게 살래? Porque si 차라리 죽는 게 나아. yo me muero, tú vas a sufrir demasiado. ¿Y cómo tú vas a aguantar todo ese dolor y sufrimiento? Es mejor que te mueras. 어느 날 이 여자는 이만한 식칼을 들고 Un 남편 día 오길 기다려 벌벌 무대. agarró el cuchillo y estaba esperando. 남편이 음식 잔뜩 싸가지고 오는데 Estaba esperando a su esposo y el esposo venía con muchas 여보 하는 mercaderías. 문을 열고 들어오는데 Y mi amor, ya 칼로 llegué. 배를 찔렀어요. Y entró y ella le acuchilló. 그 자기 딸도 칼로 찔러 죽이고 También a su hija y así mató a su hija. 자기도 죽으려는 한쪽 팔이 Ella también quiso quitarse la vida, pero no pudo. 교도소에 10년 동안 살았어요. Estuvo en la cárcel durante 10 años. 이 여자가 이제 제가 끝나고 나가야 하는데 Ella había cumplido la sentencia y tenía que salir nuevamente de la cárcel. 이 세상에 내보내 괜찮을까? Y yo tenía que compartir con ella para 그 saber si 여자하고 ella 저 estaba 한 bien. 방에서
제가 상담을 했는데 Y yo tuve comunión con ella para poder compartir. 처음에 나도 겁나도록 칼로 찔러주고 Al principio yo tuve miedo, ¿no? Porque pues, de haber escuchado por el delito que ella cometió. 이렇게 악령이 사람들 속에 역사해서 El espíritu maligno trabaja, se manifiesta de esta manera en las personas. 자살하기도 하고 Hace que se 남을 quite la 칼로 vida, 찔러 죽이기도 하고 hace que le acuchille y le mate a su marido. 계속 끊임없이 해요. Continuamente hace trabajos así. 근데 예수님이 마음 안에 있으면 그렇지 않는데 Pero si uno tiene el corazón de Dios, no es así. 그래서 오늘 이 땅에도 많은 사고 이런 그게 악한 영이 그렇게 일을 하는 거예요. En el mundo está trabajando de esta manera el espíritu maligno por muchas maneras. 그 부인에게 내가 얘기했어요. Yo le dije a esta señora, 내가 보는 이 부인이 악한 영이 이 여자를 지옥으로 끌고 가려고 자살하게 하려고 막 한 게 환하게 보여요. yo podía ver claramente cómo el espíritu maligno estaba arrastrando a esta mujer para que ella se quite la vida. 내가 얘기했어. 아주머니 예수님 믿어야 합니다. Yo le dije, usted tiene que creer en Jesús. 근데 그 부인이 뭐라고 말한지 알아요? ¿Y saben cómo me contestó ella? 앞으로 천천히 믿을게. Despacio, más adelante yo voy a creer. 지금 이 여자를 죽이려고 Para matar a esta mujer. 악한 영이 쭉 일을 한 거예요. El espíritu maligno estuvo trabajando diligentemente. 근데 자기는 몰라요. Ella no se daba cuenta. 우리가 이제 눈이 떠 있는 사람 보면 한눈에만 딱 알 수가 있어요. Pero aquellos que tienen los ojos abiertos puede ver claramente. 아주머니 예수님 믿어야 합니다. Señora, tiene que creer en Jesús. 천천히 믿을게요. Y voy a creer más despacio, con 이 여자는 tiempo. 모르니까 태연해요. Ella estaba tranquila porque ella no se daba 내가 보다 cuenta. 악한 영이 이 여자를 죽이려고 Pero el espíritu maligno para matar a esta 친정엄마도 mujer 나가게 하고 le 오빠도 alejó de 나가게 su madre, 하고 le alejó de su hermano 자기 사는 mayor, 딸도 멀리 서울에 가 le 있게 alejó 하고 de su hija, la única hija que tenía. 왜 딸 앞에서 못 죽잖아요. Porque delante de su hija ella no puede 친정엄마가 sacarse la 친정오빠 vida. 앞에 죽을 수 없는 거예요. Delante de su madre ella no puede suicidarse. 사단이 그렇게 우리를 끌고 다니요. Satanás de esta manera nos 모든 불행한 게 arrastra. 사탄에 속아서 일어나니. Y toda la infelicidad que ocurre es por la manifestación 그래서 del 여러분이 espíritu 그 maligno. 예수님 피를 믿고 거듭나기 전에는 Y antes de creer en la sangre de Cristo y 사단이 antes de nacer 얼마든지 de 여러분 nuevo, 속에서 불행한 곳으로 절망한 곳으로 두려움을 내쫓을 수밖에 없어요. y Satanás no puede menos que arrastrarlos a la desesperación, a la adversidad, al sufrimiento, dolor. 1962년도에 En el año 1962 예수 피로 제사함 받았어요. recibí el perdón de mis pecados. 그리고 참 만나 보면은 Y después de 악한 encontrarme 영이 con 사람 muchas 멸망을 personas, 끌고 일어나는 게 훤하게 보이는데 Yo 그 podía- 사람만 몰라요. yo podía ver con precisión cómo el espíritu maligno trabajaba en las personas para arrastrarlos al infierno, pero ellos no se daban cuenta. 그 대부분 사람 자살하는 사람들 그렇게 사탄의 영에 끌려 자살하는 거고. Y muchas personas que se suicidan es porque es arrastrado por el espíritu 그래서 이제 maligno de esa manera. 여러분들 예수님을 믿고 마음속에 예수님 받아들이면 Pero si uno creyendo en Jesús acepta a Jesús en su corazón, 우리 안에 예수님이 주인이 되시고 나를 이끌어가면 사탄이 함부로 못해요. entonces una vez que Jesús llega a ser el dueño de nuestras vidas, entonces 예수님은 Satanás no nos puede, 얼마든 사탄에 속을 수 있는 거예요. uno no va a dejar de ser, dejarse de engañar por 이 Satanás. 성경을 읽어보니까 뭐라고 되어 있냐면 Y leyendo la Biblia que dice aquí, 너무너무 놀라운 것이 lo asombroso es, 이제 이 뭡니까 성경에 나오는 이야기에는 en la historia que aparece en la Biblia, 눈먼 소경 예수의 말씀을 따라서 신라모가 씻으니까 눈이 깨끗이 나아지는 거예요. y el ciego, escuchando las palabras de Jesús, fue al estanque Siloé y pudo 예수님은 ver. 우리의 어두운 눈을 밝게 해줍니다. Jesucristo nos abre nuestros 반드시 사탄 ojos. 우리의 눈이 어두운 걸 이용해 우리를 멸망으로 파멸로 이끄는 거죠. Y Satanás nos arrastra a la oscuridad para llevarnos a la destrucción. 그 부인이 그날 죄 사함을 받아. Y esta señora ese día recibió el perdón de sus pecados. 그리고 이제 KTX 타고 다시 부산 가는데 Y luego ella volvió nuevamente en 소리가 들리는 KTS a Busan y dice que escuchaba una voz. 네가 그 신을 예수를 믿었어. Ah, que tú creíste 이제 막 en ese 악한 영이 널 Cristo. 괴롭힐 거야. Ahora el 네 espíritu 딸을 죽이는지 maligno 몰라. a lo mejor va a matar a tu hija. 막 기차 안에 그 두려웠어요. De repente empezó a tener mucho temor 부산서 딱 내리니까 dentro del tren, pero cuando se bajó del tren, 예수 날 위해 십자가에 못 박혀 죽은 주님이 나를 해롭게 안 하겠다는 마음이 pero Jesús que murió por mí en la cruz no va a dejar que me dañen. 지금 얼마나 딸도 지금 딸이 한 20 몇 살 됐는데 Ahora su hija tiene más de 20 años.
따라서 너무너무 행복하게 y 살아요. está viviendo con su hija con mucha 여러분으로 felicidad. 일어난 생각이 다 여러분으로 말미암아 일어나는 게 아니라 Cuando se levantan los pensamientos, en realidad no son pensamientos que se levantan dentro de 악한 ustedes, 영이 그 생각을 넣어줘서 그래요. sino que el espíritu maligno coloca dentro de ustedes. 그래서 여러분이 교회 나오면 제일 먼저 중요한 것은 죄 사함을 받아야 돼요. Lo más importante es que ustedes reciban el perdón de sus 우리 pecados. 속에 예수 들어오고 싶어도 죄가 있으면 못 들어오는데 Porque cuando Jesús, aunque Jesús quiera entrar en nuestro corazón, si mora el pecado en 우리가 죄 nosotros, 사함을 Jesús 받고는 no 예수님 puede 우리 안에 entrar. 들어오셔서 Pero una vez que nosotros recibimos el perdón de nuestros pecados, 우리 entra Jesús 놀랍게 en nosotros 이끌어주는 거예요. y nos guía maravillosamente. 저는 그래서 그나 1962년에 Por eso, en el año 예수님으로 죄 사함을 1962, 받았어요. y después de haber recibido el 그다음부터 perdón de 성경 mis, 읽으면 de mis 성경에서 하나님의 pecados 말씀이 내 마음에 들어와서 por Jesús, y luego que 이 entró la 복음을 palabra 전 en 세계 mí, 많은 분들이 죄 사함 받는 귀한 역사가 일어나는 거예요. y está ocurriendo manifestaciones asombrosas de que el mundo entero está escuchando este evangelio. 눈먼 소경이 예수 만나 실로 먹을 수 있고 눈이 떠 얼마나 기뻤겠어요. Imagínense, este ciego encontrándose con Jesús pudo abrir sus 아직까지 이 ojos. 자리에도 죄 사함 받지 못한 분이 있으면 Si aquí alguno de ustedes aún no ha recibido el perdón de sus 꼭 우리 pecados, 교회와 죄 사함 받으시고 por favor, venga a la iglesia, a Pero nuestra 여러분의 iglesia y 인생을 사는 reciban 삶 el perdón de 속에서 sus pecados. Viviendo la vida, 하나님이 늘 우리를 지켜주기 위해서 복되게 살고 영광스럽게 살 수가 있습니다. y a través de Dios, a través de la protección de Él, podemos vivir 저는 en bendición y la gracia. 2년도에 죄 사함을 받았는데 Yo recibí la salvación en el año 1962. 그날 이후로 늘 주님 나를 도와서 너무너무 복된 삶을 Después de ese día, Dios me ayudó en todo y estoy viviendo una vida muy 그전에 bendita. 저도 어두운 속에 있었습니다. Anteriormente estaba en oscuridad. 여러분들이 전부 다 이번 캠프에 와서 죄 사함을 안 받은 분은 받으시고 Y si hay algunos que no han recibido el perdón de sus pecados, espero que 예수님을 마음에 todos 모셔드리면 puedan recibir. 예수님이 여러분 속에 일하시면 Y si ustedes reciben a Cristo y si Jesús trabaja 우리처럼 en 너무 ustedes, 복되고 영광스러운 삶을 살 수가 있습니다. entonces nosotros podremos vivir una vida bendita y gloriosa. 아멘. Amén. 한번 기도하겠습니다. Vamos a orar. 기도하겠습니다. Vamos a orar. 거룩하신 하나님 아버지 앞에 감사합니다. Dios Padre, te damos gracias. 하나님 우리 가운데 오셔서 우리를 밝게 살고 악한 마귀에게서 건져 주었습니다. Usted ha venido a nuestras vidas y nos ha salvado del espíritu maligno. 오늘날 이 땅에는 얼마나 많은 사람이 예수님 없어서 악한 영에 속아서 범죄하고 잘못한 멸망으로 가는 경우가 많습니다. En este mundo, por el engaño del espíritu maligno, uno transgrede y vive en medio de la oscuridad y maldad. 우리 모두 죄 사함 받고 정말 믿음으로 서게 해 주시고 Que todos los que están aquí puedan tener la seguridad del 예수님으로 perdón de 밝고 복된 pecado 삶을 사도 인도해 주시기를 y que 바랍니다. usted nos guíe para que podamos vivir por medio de Jesús una 주님 vida 앞에 bendita. 감사와 영광을 돌립니다. Damos las gracias y los agradecimientos en el nombre 예수 del 그리스도 Señor 이름으로 기도드립니다. y oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. 아멘. Amén. 여러분 감사합니다. Muchísimas gracias.